Dzień dobry, szczęść Boże. Piękne stare miasto w Norymberdze. Stolica Frankonii. Stary cesarski orzeł. Trochę na odwrót niż u nas. Dwugłowy, pieron czarny i w złotym tle, nie? Teraz może tego się nie wie, to jest niby to jest Bawaria, ale to Frankonia to było kompletnie coś innego. Piękny stary dworzec, ustawy norymberskie wprowadzające w 1934 podział na rasy panujące, niepanujące i właśnie na możliwość nie łączenia się różnych ras, co było karane pod karą groźby, znaczy pod karą dużą, łącznie ze śmiercią. A na niemiecko, obecno nie wiem, bawarsko i europejsko. No i władza teraz przez taki most. Naprawdę kiedyś musiała być fosa, widać. Na Stare Miasto. Waffenhof jest napisane. Czyli teraz już nie ma już broni, teraz są kwiatki. Teraz kwiatki bronią. Fajnie. Fajnie. To jest Wojpresa. Jak się to mówi u nas? No i tu zamówię taki wine, czyli woj, albo wino po naszemu Ruzji. A tak to wygląda. No i jeszcze lepiej smakuje. Na zdrowie. No i teraz zamówię coś takiego, się nazywa Dreierei Fränkische Streicheneinheiten mit Bauerbrot. No to taki chlebek z różnymi właśnie smakami, chyba masełka, szmalcu i ten, no i do tego winko i do tego jest chlebek, to spoko. No i teraz to oczywiście czego jest potrzebne, Herrentoilette, Damentoilette, bitte beide Türen schließen. No i tutaj dalej łażę tym. Mamy jakiś ice. No i tutaj idę z taką gasą właśnie, później na Königs Freikasse. Freikasse, no nieźle. O. Sorry. Yeah, please. No piękne, normalne niemieckie knajpy, tak powinno być. Ludzie piwko piją. To niby jest ten Fränkischer Wein, ale tak właściwie to widać, że tu więcej piwa piją. Tło. I mamy Kaiser Königstraße. Czyli jakaś królewska droga. No pięknie. Tutaj ten turm cały znany. No nieźle, jest fajnie.
Trzeba by się przejść kawałeczek, no i później na Landverkaufshof Nürnberg. A, to jestem. Teraz pójdę tu do Lorenzplatz i pójdziemy na Hauptmarkt i Zuryk, bo tam już na Burg chyba nie zdążę, to jest stare całe miasto. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pięknie, pięknie, tu trzeba częściej przyjeżdżać. Stara kamienica. Kolejne fakty. Bardzo ładne miasto, bardzo ładne miasto. Dużo lepsze niż gdzie to tam byłem, czekaj, Bamberg. No, Würzburg też mi się podobał, ale tu mi się bardzo podoba. Tu widać, że jakiś szpajsia był. Heidi Klum. Nie no, rewelacja. You're lonely and save for you sun don't shine. Wenn wir die zweite finden, müssen wir es hinschreiben.